Ih, bosét kita. Cangkah cumangkah cai ring kahyangan. Sing bungan manira angamét patin cainé. Saksana! Cerik-cerik ajak makejang. Ané jani Beli Madé lakar masatua Bali, embasnyané Sang Anoman. Nah, sakadi puniki critané. Dugas pidan, Déwi Anjani nangun tapa semadi di Telaga Nirmala. Ida matapa mememan di tengah telagané, wantah sirah Idané kémanten sané sinah. Kala punika, Betara Bayu nedeng mangulayang di ambara. Rikala Ida ngaksinin Déwi Anjani matapa di tengah telagané, pramangkin Ida Betara kasemaran. Betara Bayu kasemaran tur ten ngrasayang kaman Idané ngetél sig don celaginé. Don celaginé punika lantas kaampehang angin tur ulung ka telagané. Déwi Anjani raris ngajeng don celaginé punika. Salami Ida Déwi Anjani nangun tapa di telagané, wantah ngajeng don-donan sané liwat ring arep Idané. Kasuén-suén, Déwi Anjani raris mobot. Mapan Ida mobot tanpa rabi, metu raris bendu pikayunan Idané. Bungeng ngayunang napi mawinan Ida sané sedeng nangun tapa bisa mobot. Drika raris Déwi Anjani nunas kapatutan ring Ida Sang Hyang Widi. Rikala mapinunas ring Ida Sang Hyang Embang, raris Betara Bayu tedun ring ajeng Ida Déwi Anjani. Samaliha Betara Bayu ngangkenin yéning manik sané wénten ring weteng Déwi Anjani punika wantah pakardin Ida Betara Bayu. Samaliha Betara Bayu masabda, raré sané pacang ngembas punika boya manusa, nanging wenara petak. Betara Bayu taler masabda, yéning okané sampun embas, Déwi Anjani sareng putran Idané dados malih mawali ka swarga loka. Niki alit-alit mangda pedas uning. Sadurung Déwi Anjani punika nangun tapa ring Telaga Nirmalané, Ida wantah Widyadari. Pesengan Idané Widyadari Punjikastala. Kacritayang, Déwi Anjani sampun ngrasayang waduk Idané sakit ngelilit. Widyadari ring swarga loka raris kautus tedun ka mercapada mapitulung ring Déwi Anjani. Raris embas anak alit sané marupa wenara petak. Anak alit punika raris kapica pesengan Anoman. Rikala raré punika embas, kocap anak alit puniki sampun bisa nyambatang seduk. Dané nakénang ring ibuné, ring dija tongos ngalih ajeng-ajengan. Kala punika Déwi Anjani nujuhang tongosé ditu madangin. Woh-wohan mawarna barak dadi ajeng. Asapunika sabdan Déwi Anjani ring okan Idané. Mireng atur ibuné sakadi punika, Sang Anoman raris makeber nganginang. Kala punika matan ainé mara sajan endag. Ida ngadén matan ainé punika wantah woh-wohan sakadi paningkan ibun Idané. Sawiréh mara malejit matan ainé punika sampun mawarna barak. Nika mawinan Sang Anoman kencang makeber raris nguluh matan ainé punika. Déwa Indra brangti ngaksi, matan ainé caplok unara petak. "Ih, boset kita. Cangkah cumangkah cai ring kahyangan. Sing bungan manira angamet patin cainé. Saksana!" Betara Bayu dahat brangti rikala uning putran Idané kasakitin olih Betara Indra. Nika mawinan Betara Bayu ngambul sané ngawinang kauripan di suarga tur di mercapada tanpa bayu. Jagat lan sadagingnyané nadak sareng nglemet layu dusdus. Nika mawinan Betara Indra raris nunas pangampura ring Betara Bayu. Aget suéca, Betara Bayu kayun ngampurayang Betara Indra. Nika mawinan jagat lan sadagingnyané mawali ka jati mula. Déwa Brahma, Déwa Wisnu raris mapica panugrahan ring Sang Anoman sané ngawinang wenara petaké punika kebal senjata. Like, subscribe, lan komentar. Suksma.